¿Te preguntas cómo poner motor de paga con sonido original? Pues aquí tienes el tutorial. Bueno, por ejemplo, esto que tiene todo comprado tiene el sonido del motor W16. Y bueno, para hacer el sonido original primero tenemos que resetear todo. Tenemos que ver ese HP que tenemos ahí ahora. El 7000 lo dejamos. Si tiene que ser sí o sí 7000. Y si tiene otro número le ponen 7000. 3000 tendría que ser 3500. Y 600 tendría que ser 2254. Primero vamos a Game Guardian. Y bueno, selecciono el rango de memorias. Tenemos el code peligroso. Vamos a la lupa. Tenemos 550 HP. Vamos a float y editamos y le ponemos 1695. Bueno, torque, torque. Ese le tenemos que poner 3500. Hoy le puse a editar sin querer. 3500. Bueno, ese tiene 3000. Nueva búsqueda. Si así nueva búsqueda, no toca en refinar. En editar 3500. ¿Y cuánto teníamos antes? 600. Que no alcanzaba a ver. En 600, como dijimos, tendríamos que poner 2254. Y acá nomás toca resetear y el HP ya hizo magia. Y bueno, ya tiene el sonido original. Ya lo vamos a comprobar para que vean. Es lo que sería para que tenga el sonido original. Y si también querés que sea 414 HP, también se puede, 300 también. Nada más le hace los mismos procesos de lo otro. O sea, por ejemplo, esto, lo de 7000, 2254 y 3500. Y bueno, eso se puede hacer con cualquier auto, no hay problema. Solo tendrás que usar el reseteo. Y bueno, si le querés comprar las cubiertas, el freno, la caja de cambio para que ande brutal, mejor. También con el Audi, que tiene un lindo sonido, la verdad, me encanta. O el Corvette, bueno. Se puede hacer con cualquier auto. Todo lo que estás viendo por acá se puede hacer con cualquiera. No es tan complicado porque es fácil, la verdad. Y bueno, eso sería todo.